Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú ham goríyum buli acá gorír. Alatul hoót tákkilam, endilla hoót tákkilam de hotá yiánore, koumor ziín sorbora ókkol asé, ziín awam ókkol asé, ziín elóm nái hélom asé de manúic ókkol, zetará elóm asé, itará beggúnore hotá gón hoó gil de, Moge adde Bormaye itará maramari gorédde noó. Beggúa fílim banaiyé de, Rohingya koumore tosnos gorí felibólla. Rohingya koumore Arkanor zominore, Arkanor zominottú Rohingya koum hoóde íba sáf gorí fúrai felibólla bóliyaré itará felain banaiyé de. Felain íba banaiyé de Mok loiyaré, Bormar militeri loiyaré bicí hottún gom asé. Toi onoráre becá bicí hoiyí de héndilla tákibo. Kiyólla ek ek zonor demakor mazé koumor bútore 40 lóti 60 lak foijjonto koum asé de ér bútore. Elóm ola yó asé, elóm sára yó asé, zetaráttu elóm nái, ítarattu hélom asé, zetarattún elóm asé, ítarattu hélom nái de héndilla manúic asé, zetarattún elóm asé, ítarattún hélom ó asé, elóm ó asé, héndilla manúic becá bicí asé. Héçe bútore ziín elóm nái de manúic ókkol asé, hítarattún hélom asé de hítara elóm olaré hoilé elóm olaye, hítattún elóm nái de manúic tar hotá kiyólla dóra foré. Héen hoiyaré inkar gorí féle, añárar koumottún tokobbori bicí, añárar koumottún ezzonolla ezzon hásorot bicí. Toi yiánolla bóli añára muúmikká zaiyaré kamiyabi ói nofarir. Mor báiyain ókkol, mor Rohingya koum ókkol, zedún fura duniyar mazé mor báiyain ókkol asó, onoráttun ó hotágan báfa foribó de, ze hotágan e Mog adde Bormaye endilla gorí fílim banaiyaré Rohingya koumoré Mondu Bosidongoré hótom goijjé. Toi añárar Rohingya koumoré tosnos gorí félaiyé, añárar Rohingya koumoré becá bicí zulúm goijjé. 2017-18 mazé yó ziín Mog bagi ókkol, terrorist ókkol asé, itaráre Bormar hókumote murár bútore góla diyaré becá bicí Rohingya koumoré kotol goijjé. Rohingya koumoré Mog bagi ziín asé, iínoré murár bútore góla diyaré endilla zulúm goijjé de, endilla zulúm duniyar mazé endilla zulúm ar noó, héndilla zulúm goijjé. Lekin Rohingya koumottún foórai zagói. Rohingya koum hoóde íbattún foórai zagói. Ziín niki duniyar mazé activities gorór hoódde manúic iínottún, iínor endilla nalayek manúic, endilla lou sára lou faní ói giyé de manúic, itará buzí sintiyaré itará koumoré, koumolloi ducmoni gorédde, koumolloi goddari gorédde. Mozulum koum ibálloi aré Bormar hókumote gaga gorédde noó. Mog koume gaga gorédde noó, añárar ziín niki activities gorédde ziín asé, itará yó añára iín koumolloi aré itará goddari itará yó gorér. Aijja foijjonto ekkán platform or mazé ói no farer, maáni ki, itará koumolloi goddari gorédde. Itarár baddada yó goddar accíl, itará soiddó fissán ó goddar accíl, itará yó goddar koumor. E koumor goddar iíne Aijja koum ibáre sáf gorí izzotoré hána gorí félaiyé, koumoré dorbodor gorí félaiyé, tosnos gorí félaiyé, koumoré sáf gorí duniyattún mithi zagói fán gorí ar endilla gorí félaiyé. Ze koumottún difá goríya no táke de óile koum íbar honó dam no táke. Ze koumottú freedom fighter no táke de koum íbar honó dam no táke. Yián beggúne hoói fari baade yó ítara koumor loiyaré, Rohingya koumor loiyaré, ziín duniyar mazé activities goródde ziín asé, Rohingya koumor adoti goródde, ítara adoti goródde, ítara yián adoti goródde koumor loiyaré. Rohingya koume mozulum ókkole hon hosúr yián goijjé de aññí yián becá bicí báfi sai, hár zagattún báfi sai, hár uggúa rokottún, hár uggúa giráttu báfi sailé, Rohingya koum ibáye ziín elómdar ókkol asé, moloi alem ókkol, maistor ókkol, itaráre keñça gán háiyaré, mas hábaiyaré, endilla massán taráre hábai héndilla goríyaré elóm foráiye dé, endilla iín aijja itarar loiyaré adoti gorér. Ar hodún zagir góror mazé tákiyaré, keñça gán zagir góror maincé háiyaré taráre massán hábaiyaré héndilla gorí fonná foráiye dé, héndilla híinor loiyaré hítar hodún adoti gorédde héndilla moloi ulama ókkoló asé. Héndilla ho kelas fonná foriyaré, kiyé noóile 9 kelas foijjé, noóile 10 kelas foijjé, noóile 5 kelas foijjé, noóile 3 kelas foijjé. Iín foriyaré Mogadde Bormár aijja 25-40 bosór foijjonto Mogadde Bormár dalali gorát mazé accíl. Aijja soó mor báiyain ókkol, Bangladecór Zomaáti Islamor netaye zettót mazé Rohingya koum iíne becá bicí duk faiyé. Aijja 10, 12, 14 lak koum añárar decór mazé aigiyé goi. Iínoré ekkán Cinar loiyaré uggúa mocuwara goijjé dé yián Bormár hókumote zaniyaré. Hondilla gorí inkar goijjé, hondilla gorí inkar goijjé dé yián Rohingya koumottún aijja háillar maabela yián. Mor báiyain ókkol. Toi yián ottú zodi no buzódde, sára bosór to onoráre waás gorá roilam de, nosiyot gorá roilam de, sára bosór hotá hoóat gal baijja roilam de, yián ottú buzí no faillé, aijja óile buzí faronné soó, Mok loiyaré, Bormár hókumot loiyaré, honókkán adoti asé né náki nái? Itará bútore bútore uggúa. Soó noóile, zibá néki Bormár Miyar Lainga asé, hítar bidiyó zodi mokót dóile, Mokó zodi mokót dóile, zindikir mazé e Mogóre duk faite dibou, ítara bútore bútore becá bicí gom, héen goríyaré kure maille mazé za, mazé maille kure za, héen gorí gorí ar Rohingya koum iínoré hótom gorí félaiyé dé. Aró fúdun Rohingya koumor juwan ókkolóre militerir hámot loiyé, héndilla oinno oinno zagat mazé taráre di, toi híino fúrai félaiyé. Mok bagir háwala gorí di híino fúrai félaiyé. Rohingya koumor dhuáñ gíno fúra naic gorí félaiyé. Ar Rohingya koumor dhuáñ iínottún eddúr nalayek de, ítarattún, ítarar maa boinoré zulúm goijjé, maa boinor fiçór mazé uiththé de hé hókumotor manúic loi miliyaré, keéngoríyaré Bormár hókumotor mazé keéngorí goli hamot uçí failló. Keéngorí ze koume nizor maa boinor sínar uore uçíyaré rep goijjé dé, zulúm goijjé dé, e Rohingya koumor Mok Rohingya fúdun asé dé, ziín néki Mok Borma giya zalem Rohingya fúdun asé dé, iínottún ek fúça foijjonto gar kecódde uáno zalemor fuain ókkol. Hétolla hoóidde Mok loiyaré, Borma loi, Bormár militeri loi honó ducmona ducmoni nái. Hítar asté asté, yáni Rohingya koumoré, Rohingya koumor atikka, Rohingya koumoré hók diya foribó de hétolla bóliyaré, Rohingya koumoré Arkanottún Rohingya mani loi foribó de yíanolla bóli Rohingya Bormar militeri hókumote e Mog bagire Arkanoré gosái diyé de. Gosái diyé de endilla. Tuáñra, aññí tuáñrare Arkan diyum, Arkanoré diyum, lekin añár Cinar bajet ziín asé, Cinar foujor ziín asé, iínor mazé tuáñra kessú nogoríba. Iínor mazé kessú goródde óile tuáñrar loiyaré aññí naras óiyum, tuáñrar loiyaré aññí guccá zahér goríyum. Héen hoiyaré e Mog bagi iínoré tará banai diyaré cúndor gorí. Héndilla gorí kélaiyaré Rohingya kinoré só Mondu, Busidong, Rasidong, beggún hótom goríyaré hári ottór mazé ítara e ham yián tará kamiyab ói giyé goi. Lekin aijjó foijjonto añárar nalayek ókkol, ziín niki añárar mogos sudo ókkol asé, ziín mogos sudo ókkol asé, ítara aijjó foijjonto ziín zalem ókkol asé, zalemor hándan ókkol asé, ziín háiwanor fuain ókkol asé, ziín mogos zonom ókkol asé, ziín januaror zonom ókkol asé Rohingya, iínor zoriya bóli aijja só añárar honó kamiyabi muúmikká dahá nozar. Difá goróde hítararé, siyasi goróde hítararé átot nolodde óile, toi honódin kamiyabor mazé honódin nofoóñsibó. Etollá hoómodde mor báiyain ókkol, añárattún bicí murot zaiyaré báfa foribó, añárattún bicí demak diyaré báfa foribó, dhákot zaiyaré báfa foribó. Só aijja añárar freedom fighter dóri felaiyé Bangladecór mazé. Bangladecór mazé añárar zibá niki Háfez Ataullah sábore dóri felaiyé, dóriyaré. Toi íbaré hodún toziya ókkol der. Aijja uggúa musolmanor híro óiyaré, uggúa musolman, uggúa háfezol Kuran ói, uggúa musolmanor uggúa komandar óiyaré, íbaré aijja Bangladecór hókumote hondilla toziya gín der. Bangladecór ziín fablik ókkol asé, masum fablik ókkol ziín asé, ítararé añára honókkanor mazé hosúri di nofaríyum. Ziín Bangladecór hókumotor mazé manúic ókkol asé, ítara Rohingya koumor honókkan bálai nosá. Hókumotor mazé ziín asé, ítara honókkan bálai nosá Rohingya koum. Kiyólla hókumotor mazé aijjó foijjonto ziín niki Hasinar fartir manúic ókkol asé, iín aijjó foijjonto hókumotor bútore gólaiya asé. Toi hétolla hoóidde, ei híinoré tuáñra kessú gorí nofaríba, éçe bútore Mokó asé, éçe bútore Sammoiya asé, e hár koum candal ókkol beggún aijjó asé. Héndanolla bóli, éçe honókkan goríbar kessú nái, lekin só aijja ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Bangladecór feçor bútore aiyaré, dhuwá besiyaré, átiyar salaiyaré, átiyar loiyaré zai farer, za a gorí farer. Bangladecór hókumote zodi saitó bóli, añára Rohingya koumoré dine dine honókkan hál gorí di faittó. Ítara zindigit tó nogoríbo yían. Dhaktor Yunus hoó, Hasina hoó, aró uggúa asé de íba, íba ailé yó, tará honódin tarár hókumotor polisi asé de, Rohingya koumoré zodi añára honókkan azad gorí de óile, añárar fet bon ói zaibói, añárar bát bon ói zaibói, tará híyan báfe. Kiyólla, héndilla bunda muda ókkol tarár héçe foóñsa de tálla. Toi Rohingya koum iínoré tará honódin azad óito nodibó, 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 nodibó. Ar honódin zodi Jamate Islam, héndilla zodi Jamate Islamor ziín niki, hítara zodi honódin mozbut dóro ói faijjé de óile, honódin híyan ekkán acá híyan asé, noóile ar honókiye Rohingya koumor faida honókiye, honóggua hókumote nosá Bangladecór. Rohingya koum azad ón, Rohingya koume dec fon, Rohingya koume hók fon, hobar óiye rifuzi aijja lóit aijja. 78-ot, 77-ot, 1942ot hoto motton rifuzi ókkol óiye. Rifuzi óiyaré ki faida óiye? Manúic ín aiyaré Bangladecór mazé more, ar basé de hín hoddin baade tuáñrar dec cánti óibolla hoi baijja aró durai di féle. Nazade ítare gira gira baijja de. Bormar kessún Moge marer bolla hoi Bormar militeri Bangladece fara di ítarare fúlor sara golat diyaré Nefedo foijjonto foóñsai de. Mog bagire ziín, Mog bagi ókkol asé, hítarare Borma hókumote maijjé bóli hoói, hítarare óde óde cúndor goríyaré Bañdurbonor adde Rangafattir mazé tarare cúndor goríyaré foóñsai de. Uggúa Ruáingga zodi añárar hókkor jamaat, Arkan Rohingya Salvation Armyr manúic, ARSAr manúic ókkol zodi uggúa zodi dabai goittó kemfor mazé aiccé de óile, hítare kotol gorí félaba. Yián óilde Bangladecór foreign policy óilde yián. Biza folloti, policy ókkol iín gorí aiyédde, ite Bangladecór hókumotor policy honódin no, Bangladec toba ói zai faribó de, Bangladecór policy honódin no bodolibó. Kiyólla, Bangladecór zodi policy bodoille hoódde óile yián lowa no zaibó. Allaye honódin hédayot dile doón, héndilla zodi Allaye hédayot diye de óile, héndilla faille faribó de, añár báiyain ókkol. Ó Ruáingga koum ókkol. Añárattún ettelafi dhikká eriyaré, añárattún fura koumot hon kucíccán goillé fura koume faida faiyón de, maron adde moron sára Arkanor honókkan faibar kessú nái. E Arkanor zobinor mazé uggúa wá bañc foijjonto kufi no fariyum añára. Arkanor mazé honókkan añára hók no faiyum. Mog bagi iíne, iín zalem ókkol, iín Ruáingga koumor katel ókkol. Ruáingga koumor katel ókkol iíne murar bútore goli goli házar házar lak lak manúic ókkol mari félaiyé. Ebbe tuáñra soó, Mondur mazé ze meskinnín ze Bangladec zaibólla bóli zargói de manúiccínoré hondilla kesimor zulúm gorí mari félaiyé. Ó báiyain ókkol, tuáñra sukó social media maijjó asó ze no ni? Ó bazi ókkol, tuáñrare hotá hoité hoité ar hoité mone no hoódde ar. Ar hoité mone no hoódde báiyain ókkol. Ki hoitám tuáñrare? Keéngorí buzáitam koum íbare aññí? Fura Ruáingga koumoré átot dóri, foót dóri hoóidde, ó báiyain ókkol, ze zentún fare héntun ettelafiré félai di, tuñí dhaháñt ó goi, tuñí candhal ó goi, tuñí zendila goijjíla goijjíla, tuñí aiyáre muúntu selendhar ó. Aijja añár koumolla bóli aññí goríyum, kessú goríyaré duniyattún zo. Toi yián óilde añárálla sobse behétor ham. Yiánor mazé sobse behétor ajor asé de, yián óilde duniyar mazé tokkawala ham. Yián óilde asóli ham, Ruáingga koumor asóli ham. Ziín Bangladecór mazé Bangali báiyain ókkol asé, hítarattún añárar koumor uzu rahámotor nozore saá foribó. Zodi no saádde óile tarár uore zindigi bosór yó fuza tái zaibou goi de, yiáno báfa foribó. Soó sai aijja Bormar militarittún hondilla zoli uiththé, atikká Ruáingga koumoré héndilla giyé óibo bóli, Ruáingga koumoré razi óiyaré, Ruáingga koumoré, ó bazi ókkol, ó mor báiyain ókkol, ó mor bóinain ókkol, ó Ruáingga koum ókkol, fura duniyar mazé asó. Fura duniyar mazé asó Ruáingga koum ókkol. E zodi Amerika, Yurufe aiyaré zodi honókkan decé zodi Arkanoré loi diyé de hoódde óile, añárar maa bóinoré ziín zulúm goijjé, iínor bodola no óibo. Honódin dile mani no loibó yián. Becá becí zulúm goijjé añárar maa bóinaindóre. Añárar decóre fána gorí félaiyé. Añára gorib dec no. Añárattú becá becí don doulot accíl. Añára becá becí don doulotor malek. Añára becá becí zaga zobinor malek. Becá becí bagisa ókkolor malek. Añára becá becí guru sóol mucór, guru sóolor malek. Añára becá becí mucór hár ekkán januaror malek. Añára don doulot ola koum. Aijja añáráre añára nizoré nize niroc buziyaré, nizoré nize niroc buziyaré, ezzonoré ezzone telafi gorár mazé, ezzonoré ezzone endilla giya gorár mazé zodi endilla ói zagói de óile, añára dóngco ói zaiyum boi, duniyattú hótom ói zaiyum boi. Aijja 8 bosór óiye, ar 8 bosór óite óite koum sák gorí furai zaibói. Koum sáf gorí furai zaibói goi. Ó mor báiyain ókkol, ó Ruáingga koum ókkol, ó Ruáingga mozulum koum ókkol, beggúne buzí, aññí haré hoóir, hoódde íba honnúa nosái. Onorá nizoré nize ham goríyaré, nizor koum, nizor mosíd madrasaré basailó, nizor maa bóinaindóre basailó, nizor théngor tólor meçi hon surotor mazé aibó de yíanor kucíc goró. Foicáwala ókkol, bizinesmen ókkol, sifari tamma ókkol, ziín niki dhoóñr dhoóñr tejarotwala ókkol asó, beggúnottún e ham yíanor uore tuwaijjo diyaré ham yíanoré salai loiya foribó. Yían bicí dhoóñr ham noó, goittó sailé ekkán cúñço ham, goillé gorí fare. Amerika, Yurufe zodi háwar uottú zodi filin salai loiza faredde óile añára e ham kiyá gorí nofaittam? Yíanor mazé morilé cóhid, basilé gazi. Toi yíanor mazé endilla ajor ham yían añára gorí kiyá nofarír? Añárar bútore keén óiye? Añára ki insán, walla añára háiwan? Yían forók gorí añára. Añára zodi insán ódde óile insaniyotor ham gorá foribó, háiwan ódde óile háiwaniyotor ham gorá foribó. Añáráre añára de honó háiwan nohoóir. Añáráre añára zodi háiwan zodi buijjí de óile, toi añárattún kessú nogoríyaré, áttem baijja baijjaré mori zai fariyum de, lekin añára ettefakor mazé aái nofariyum. Ettefak hon, ettefak maní beggún loiyaré ezzon loi ezzon ettelafi nogorón. Yían óiye de ettefak. Ettelafi nogoríyaré beggúne ekkán feletfomor mazé ite ARSA, ite RSO, ite Islami Mahaz, ite endilla, hían ettelaf hían nogoríyaré, híanoré Allaye goríbo, híanor bisaroré Allaye goríbo. Tuñí zodi háraf goijjó de óile, tuáñr bisar yían Allaye goríbo, héen hoóiyaré, tuñí zodi giya endilla óiyo de óile, tuñí e koum, tuñí endilla goijjó de óile, tuáñrar bisar yían Allaye goríbo, Allaye dóribo, Allah bicí dure noó. Toi añára ettelaf nogoríyaré, ze zentú fari héttun añára mozbut óiyaré, e Mog Bormá loi loçí na, nizor koum loi kiyólla loçír añára, nizor koumor izzot loi kiyólla kélar añára. Añárattú Mog Bormár izzot loi kéla foredde, añárar Mog Bormáre dóngco gorá foredde. Hé thaimor mazé añáráre añára zodi durbol gorí félai de óile, añáráre añára zodi dóngco gorí de óile, ó báiyain ókkol, añára muúmikká deyaré e koumor hálot ki óibo? Ezzon duicon óito, aijja 20-35án koum Bangladecór rifujir kemfor mazé manúic asé dé, yut báiyain ókkol asé dé, iín tarattú lou nái, héçe moloi ulama ókkol nái,